Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Alum kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀô̆ eng. Tui anŭn met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀô̆ eng, biă dah mông anai kâo kiăng pơdŏng hiăp brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, bruă kâo kiăng pơdŏng hiăp brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta ră anai. Yua kơ tơlơi truh kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Yua kơ tơlơi hrih hrăm, laih anŭn ngă rơgao tơlơi phiăn. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, biă dah anŭn kâo hmâo mă tơlơi phrâo hiam ră anai. Laih đah rơkơi, dŏ dua đah rơkơi. Tui anŭn mơ̆n kiaŏ tui tơlơi phiăn kơ Ơi Adai, hmâo čih pioh amăng hră čơdơ̆ng phŭn, mơ̆ng čơdơ̆ng đưm đă Ơi Adai hmâo phrưh pơjing djŏp mơta răm nông. Laih anŭn tŏ tui dơ̆ng, laih anŭn hmâo phrưh Adam hăng Hêô. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, hăng tui ta ƀuh laih anŭn Ơi Adai hmâo phrưh pơjing kơ djŏp mơta răm nông laih truh ană mơnuih kơ ƀing ta. Phrưh pô đah rơkơi anăn ñu Adam. Laih ñu phrưh Adam giŏng laih, samơ̆ biă dah ñu ƀuh Adam tơlơi dŏ hơdip jing sa čô rơkơi. Tui anŭn mơ̆n ñu mă tơlang sŭ Adam, hlăk Adam dŏ pĭt, laih anŭn pơjing hĭ Hêô. Tui anŭn mơ̆n biă dah Ơi Adai phrưh pơjing Adam hăng Hêô, lĕ jing ñu kơi bơnai. Kơi bơnai anŭn lĕ jing ñu kiăng hmâo ană, laih čuh čar, lăt lăng djŏp anih anŏk, djŏp čar kwar. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, biă dah kơplah mông anai kâo hmâo mă laih anŭn tơlơi phrâo hiam. Tơlơi phrâo hiam anŭn lĕ, ơ met wa ayŏng adơi, ƀing ih thâo mơ̆n hă, biă dah dua đah rơkơi, dŏ dua đah rơkơi. Tui anŭn mơ̆n ñu ngă hăng rơgao tơlơi phiăn kơ tơlơi hơdip ta, ană mơnuih laih ană ƀôn sang kơ ƀing ta lăm čar tơpơngư. Tui anŭn, tui ta ƀuh laih lăm tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ơ met wa ayŏng adơi. Čơdơ̆ng mơ̆ng đưm dih truh ră anai, samơ̆ ră anai ta hmâo ƀuh laih, rơkơi dŏ dua đah rơkơi. Tơlơi hrih hrăm anai tơbiă mơ̆ng yang sat, ƀu djơ̆ tơbiă mơ̆ng yang hiam ôh met wa ayŏng adơi. Tui anŭn mơ̆n, lăm tơlơi phiăn kơ Ơi Adai ñu hmâo čih, ƀu djơ̆ ôh ta dŏ rơkơi dŏ dua đah rơkơi, biă dah đah bơnai dŏ dua đah bơnai. Hăng tui anŭn mơ̆n tui kâo ƀuh laih anŭn tơlơi hơdră ƀing gah tơpul Rơđê. Jing ñu dŏ rơkơi, laih anŭn rơkơi dŏ glaĭ rơkơi. Tui anŭn mơ̆n tui ta pơmĭn. Jing ñu hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng adơi lĕ. Tui hăng ta lĕ, hăng tơlơi phiăn kơ ƀing ta. Čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih, pơtao Jrai kơ ƀing ta, hăng tơlơi anai ta ngă ñu hmâo kŏm, kŏm biă mă met wa ayŏng adơi ah. Biă dah anŭn kơtal klă, kơmlă bluh, wơ̆t hăng čan lim, wơ̆t hăng hluh lŏn. Tui anŭn mơ̆n, čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih ta yua kơ ta hmâo yang, laih anŭn ta phai yang ngă yang čư̆ yang ia, samơ̆ tơlơi phiăn kơ ƀing ta rơkơi dŏ dua đah rơkơi. Anŭn lĕ jing ñu hrih hrăm, ƀu djơ̆ tơlơi hiam klă ôh met wa ayŏng adơi. Ơ met wa ayŏng adơi, ih ƀuh laih, biă dah anŭn tơpul kơ gah Rơđê ră anai. Ñu dŏ rơkơi dŏ dua đah rơkơi. Jing sa tơlơi sat ƀai brơi kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Jing sa tơlơi răm rai brơi kơ ană tơčô, čô čĕ kơ ƀing ta kơ gê. Yua hơget lĕ, rơnŭk đưm đă ră hlâo dih ta ƀuh, biă dah ƀu hmâo hăng tơlơi anai, samơ̆ mông anai ƀrư̆ tơlơi hrih hrăm, ƀrư̆ tơlơi răm ƀăm, ƀrư̆ tơlơi yang sat tŭ yua. Tui anŭn mơ̆n ơ met wa ayŏng adơi, tơpul djru đaŏ kơ ƀing ta. Tơdah ƀing ta đaŏ kơ Ơi Adai, brơi ƀing ta thâo hluh boh hră kơ Ơi Adai hiam klă, brơi ƀing ta thâo krăn, jing tha sang yang kơ ƀing ta, biă dah anŭn tơlơi boh hră čơdơ̆ng phŭn, Ơi Adai hmâo phrưh pơjing kơ ƀing ta, jing sa čô đah rơkơi, wơ̆t hăng tơbiă rai đah kơmơi. Tui anŭn mơ̆n tơdah ta kiăng thâo hluh, biă dah anŭn yua hơget ta dŏ kơi bơnai, ta kiăng hmâo čeh čar lar ană, laih anŭn Ơi Adai ñu phrưh jing lui yơh. Samơ̆ tơlơi soh, tơlơi klĕ pioh, wơ̆t hăng tơlơi anai dih ta ƀu lĕ met wa ayŏng adơi. Samơ̆ tơlơi rơgao tơlơi hrih kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n tui ta ƀuh ră anai, đah rơkơi dŏ dua đah rơkơi. Samơ̆ tơlơi phiăn anai amăng boh hră, wơ̆t hăng ñu ƀu hmâo čih brơi kơ ƀing ta, kiăng ta dŏ tơdruă đah rơkơi, wơ̆t hăng đah bơnai dŏ dua đah bơnai. Samơ̆ tơlơi phiăn anŭn, ơ met wa ayŏng adơi ah, tui ta pơmĭn ră anai, jing ñu kiăng ba ană akŏ kơ ană phung djuai ania, ană Đêga kơ ƀing ta. Dŏ hơdip lăm tơlơi soh, dŏ hơdip lăm tơlơi hrih hrăm, laih dŏ hơdip lăm tơlơi ƀu djơ̆ hăng tơlơi phiăn kơ Ơi Adai. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi. Tơdah ƀing ih ƀuh hăng tơlơi anai hiư̆m pă lĕ, ƀing ih hŏk kơdơ̆k mơ̆ hă, tui kâo pơmĭn lĕ tơlơi rơngot hning kơ kâo. Biă mă, brơi kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Yua hơget lĕ, mông anai biă dah anŭn tơlơi kơtưn kơ tơlơi phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ lăm tơlơi kơnăm mơmŏt. Laih anŭn kiăng ngă hăng tơlơi sat ƀai biă mă, samơ̆ ƀuh hăng ƀing pơn tua anai. Jing ñu rơngot biă mă, laih anŭn yua kơ dŏ glaĭ rơkơi, dŏ glaĭ rơkơi, pơkil. Tui anŭn mơ̆n tui hăng tơlơi ta, tơlơi phiăn kơ ƀing ta, ơ met wa ayŏng adơi. Djơ̆ mă ih rông mơnơ̆ng mơnuă, djơ̆ mă ih rông tơno dua tơno. Ñu thâo boh, thâo čeh mơ̆n met wa ayŏng adơi. Biă dah ih rông bui, biă dah rông mô, rông mơnơ̆ng mơnuă, laih anŭn hmâo tơno hmâo nia. Laih tui anŭn kơ djơ̆ tơlơi phiăn, tơdah ih rông tơno, kŏn hmâo hmâo pơjeh, laih ƀiădah ih rông nia kŏn hmâo pơjeh. Hăng tơlơi anŭn mơ̆ tơlơi geh ƀu geh găl mĕt wa ayŏng adơi. Samơ̆ amăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta ră anai, tui hăng tơlơi ta ƀuh. Ƀiădah anŭn ƀing dua bơ̆n anai hrăm mă mơ̆ng tơlơi rih răm mơ̆ng kơnuk kơna Yuan, laih anŭn kiăng pơdjai glaĭ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, kiăng pơrăm hĭ tơlơi phiăn, laih kơdŏng glaĭ kơ Ơi Adai. Ơ mĕt wa ayŏng adơi, ta dŏ laih amăng tơlơi kơnăm mơmŏt, ta dŏ laih amăng tơlơi mluk gu, ta dŏ laih amăng tơlơi tŭ muăn, ta dŏ laih lăm tơlơi hơdip, tơlơi soh kơ ƀing ta rĭm hrơi rĭm mlam. Samơ̆ mông anai pơthim brơi hăng tơlơi rơkơi, dŏ glaĭ rơkơi, ƀiădah anŭn tui anŭn mơ̆n, kâo kiăng ră pơthâo brơi rơđah brơi kơ ƀing ta. Hiư̆m pă lĕ tơdah ƀing đaŏ ta ƀuh hăng tơlơi anai lĕ, ơ mĕt wa ayŏng adơi, jing soh prŏng biă mă ƀơi anăp Ơi Adai. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n kâo kiăng pơtô glaĭ kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Tơdah ƀing ih ƀuh hăng bruă kơ tơlơi anai, pơtô bĕ ană kơ ƀing ta. Anăm brơi kơ ƀing ta rơkơi dŏ dŏ rơkơi, đah bơnai dŏ dŏ đah bơnai ôh, yua tơlơi anŭn ƀu geh găl ƀơi anăp Ơi Adai ôh. Samơ̆ hăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ƀiădah rĭm hrơi rĭm mông ta pơhrăm pơhiăp kơ Ơi Adai. Ƀiădah anŭn ta kiăng ană bă, ană tơčô ta kiăng ƀuh rơđah tơlơi phiăn tơlơi hơdip ta ană mơnuih lăm djơ̆ hăng tơlơi pơhiăp kơ Ơi Adai. Yua anŭn mơ̆n ta đaŏ kơ Ơi Adai kiăng tui gưt tơlơi pơhiăp kơ Ơi Adai. Samơ̆ hăng tui anŭn mơ̆n ta rơngot hning biă mă ƀing sang anŏ kơ ƀing ñu ră anai. Amĭ ama ñu kar hrup hăng ƀu hmâo akŏ glô. Ƀiădah kar hăng mơ̆ng ta, laih kar hăng hrăp ƀu hmâo amăng kia. Laih tơlơi mĭn kơ ƀing ñu jing sat biă mă, ơ mĕt wa ayŏng adơi. Tơdah ƀing ană čô kơ ƀing ih, ană bă kơ ih ƀuh hăng tơlơi anai, brơi ƀing ih pơgăn bĕ mĕt wa ayŏng adơi. Anăm ƀing ih brơi hăng tơlơi truh kơ tui anai tơ̆ng tah. Yua hơget lĕ, tơdah ƀing gơñu dŏ ngă hăng tui tơlơi anai, ƀiădah anŭn wơ̆t hăng ană bă kơ ƀing ta kiăng kiaŏ tui kơ ƀing ñu. Samơ̆ tơlơi hơdip, tơlơi phiăn, ană Jrai ƀai, ană Rơđê, ană Kơho, ană Sơdang, ană Bahnar, wơ̆t hăng ană Jrai pơkŏn pơkŏn ñu či răm rai yơh mĕt wa ayŏng adơi. Tơdah ƀing ih ƀuh hăng tơlơi ƀu geh găl ƀơi anăp Ơi Adai, brơi kơ ih khă găn hăng tơlơi phiăn kơ tơlơi pơhiăp kơ Ơi Adai. Anŭn tơlơi yom kơ ƀing ta kiăng ngă bruă, laih kiăng đĭ ai kơ ană ƀôn sang, kiăng ba nao tơlơi ƀôn sang, nao hăng tơlơi bơngač, nao hăng tơlơi thâo hluh, nao hăng tơlơi khăp pap prŏng prin kơ Ơi Adai. Samơ̆ tơdah ƀing ta ngă soh, samơ̆ tơlơi bruă, laih anŭn anet ƀôdah pô anai pô adih, ta ƀu laĭ ôh tui hăng tơlơi phiăn anŭn. Yua dah tơlơi phiăn anai rơgao tơlơi phiăn kơ Ơi Adai. Yua kơ Ơi Adai ñu hmâo čih pioh ôh, rơkơi dŏ glaĭ bĕ rơkơi. Ƀiădah anŭn đah bơnai, đah kơmơi, dŏ glaĭ bĕ đah kơmơi. Ơ mĕt wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Tơdah ƀing ih ƀuh laih hăng tơlơi kâo pơhiăp ră anai. Tơdah ih kiăng hmư̆ laih hăng tơlơi rơđah, laih anŭn prŏng hloh pơ anăp adih, kiăng pơdŏng hiăp brơi kơ abih bang djuai ania kơ ƀing ta hăng tơlơi mơak hloh dơ̆ng. Brơi ƀing ih sem, laih anŭn anăm brơi ôh hăng ƀing ană bă kơ ih dŏ glaĭ. Tơdah ƀing ih pơmĭn, tơdah dŏ tui anŭn hiam hloh ană dŏ glaĭ ama wĕ. Hăng tui anŭn mơ̆n hiam hloh kơ đah rơkơi dŏ dŏ glaĭ rơkơi. Tui anŭn mơ̆n ơ mĕt wa ayŏng adơi. Tơdah ƀing ih kiăng ngă prŭng prăng tơlơi hơdip tơlơi phiăn kơ ană ƀôn sang, pơ glai klô, ƀơi wơ̆t hăng pơ sang, wơ̆t hăng plơi anai plơi adih. Brơi kơ ih kơñăm glaĭ kơ ƀing ih pô, ƀiădah anăm abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Anăm ƀing ta ngă rơgao tơlơi phiăn kơ Ơi Adai ôh. Ta ngă rơgao tơlơi phiăn kơ Ơi Adai, jing ñu sa hrơi tơdơi ta či tŭ mă tơlơi phat đĭ hăng Ơi Adai. Ƀiădah Ơi Adai či tăm pah lui kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Ơ mĕt, ơ wa, ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng ah. Mông anai ih hmư̆ hăng tơlơi pơhiăp pơdŏng pơhiăp kơ kâo. Brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta, laih hmâo ană dăm, laih hmâo ană dra, laih hmâo ơi yă wơ̆t, laih hmâo adơi ayŏng khŏm pơtô. Pơtô djơ̆ hơdră tơlơi phiăn kơ Ơi Adai, anăm kơdŏng ôh tơlơi phiăn kơ Ơi Adai. Yua kơ Ơi Adai pơrưh jing jăm ta răm mơnơ̆ng, ƀu djơ̆ ñu kiăng ta ngă soh. Laih tơdah ta ngă soh, ta thâo krăn. Ƀu djơ̆ ôh ta ngă rơgao tơlơi phiăn kơ Ơi Adai. Ơ mĕt wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng ah. Tơdah ƀing ih ƀuh hăng dua čô rơkơi anai dŏ glaĭ, dua čô rơkơi, ƀiădah ngui glaĭ lăn ƀăng ê samơ̆ hiư̆m pă ƀing ih pơmĭn lĕ. Tui kâo ƀuh kâo rơngot biă mă, yua kơ tơlơi phiăn Ơi Adai ñu mơ̆ brơi kơ ƀing ta, samơ̆ ta ngă mă hăng tơlơi phiăn ană mơnuih kơ ƀing ta. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n tui tơlơi phiăn kơ ƀing ta, ta ƀuh anai tơlơi soh prŏng kơ ƀing dua čô anai ñu ngă pơdah sinma, laih kiăng djăp hăng ană Jrai ƀai kơ ƀing ta kiăng ƀuh, laih anŭn kiăng ngă tui. Ơ mĕt wa ayŏng adơi, tơdah ih ƀuh hăng tơlơi anai, brơi ih anăm ngă tui ôh, laih anŭn brơi ih kơjăp hăng Ơi Adai, mă bruă bĕ Ơi Adai, laih hiam bĕ tui hăng jơlan rơbat kơ Khua Yang Yêsu. Anŭn tơlơi hơdip kơ ƀing ta mơak mơai. Laih mông anai ƀrư̆ thŭn ƀrư̆ blan či plih. Samơ̆ tui anŭn mĕt wa ayŏng adơi, mông anai kâo kiăng ră klaih čun wơ̆t hăng ƀu djơ̆, ƀiădah anŭn djơ̆, rơkâo tơlơi khăp pap ƀing ih. Ƀiădah tơdah ih hmư̆, laih anŭn rơkâo kơ ih subscribe, share, laih anŭn like and comment nao pơ video kơ kâo. Laih anŭn hơ̆k mơak mơ̆ng hrơi anai truh kơ abih bang mĕt wa ayŏng adơi kâo khăp ƀing bơni lu.